Dolamara hi thialong barla port he tanake sum kachetong ji angring. Duar bagori 26 constituency ke parlo Jasimet Dolamara taon mate Dolamara hi thialong ke ongdung akar bi piatum radatum han kachojor kacholang atum do anta barla port he tanake sum kachetong ji angring. Ke sum kachetong ji angring ke lapu hello barla port ke arve jang pig ji bangso hut hi thialong han kachojor kacholang atum do anta ko natsi kachiti bin po non kamatha kisung thek tiglo athe non langtha hi thialong asar nu wak thang an pinlo lapen hi thialong akumitia president pen chenglok member tum ansatame theklong lo lapen rat thekrong lo sitame anutinta theklong lo sitame langding poisa ke hi thiani lo dangte kirung lok karbi pi atum ingin someme han ka chayordon pensi asomar loke pachadi lapen an I om kechu lasi rat pen chuningri lo prabjin pen hi thialong hem asar nong dip not lapen building ke patang patap chia phansi chuningri padoko tadala bangso puthak kwana hokma marang tela bangso hem asar nong langpon tha duar bagori pen mosas tarang report All India 24 in this way news.